Pernahkah kalian lihat lebah berwarna biru terang? Namanya Blue Banded Bee, salah satu lebah tercantik di dunia. Lebah ini punya garis biru turquoise di perutnya, bulu emas putih yang lembut, serta mata hijau besar yang mencolok. Menariknya, kamu bisa membedakan jantan dan betina dari jumlah garis birunya. Jantan punya 5 garis, sedangkan betina hanya 4. Lebah unik ini banyak ditemukan di Australia dan juga beberapa wilayah Asia seperti Indonesia dan India. Tapi tenang saja, lebah ini tidak agresif dan hidup sendirian. Jadi kalau suatu hari lebah biru ini mendekatimu, berbangga dirilah karena mungkin kamu terlihat seperti bunga. Bunga Raplesia.